Libo-libo. Ang dama. Hello. Say hi. Say hi. Show it. Oh, Alin? galing naman ni Atara, oh. Uy. Oh, gusto niya tikman na yung... Wow, it's yummy. Gusto niya tikman na yung crab. Ilang araw na lang sila kuya dito. Nasa US na sila. Ay gosh. Ay, wala. Ryan! Oh, kaway-kaway kayo dyan. Nakikita nyo to after 20 years, malalaki na yung mga yan. Tulog na yung bawat niya ate. Dalawang bata. Oh. Bago maging Amerikano. Amerikano na sila niyan. Ba't baliktad? Teka lang. Wow, pakbot. Hi guys. Taring. Panchang. Ay, nag-enjoy na si Baby Sandra. Sana, oh. Sana sila JB bumili. Oh, pwede ko lumawa, oh. Charge mo. May saksakan yata naman din. Ayaw kita, kuya yan. Oh, Alin, ayaw kita. Power on. Bluetooth. Ang cute mo dahil atarang. Let's go. Takbot sa inihaw ni Odell. What's that? Bangot. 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 Tarawing! The family Palawan. Tararing! Gagamitin to? Kanan? Oh, dyan mo na lalagay. Oh, despedida camping ni Kuya. Sarap. Uy, sarap po, pakbet. Sarap din tong gata. Bangus. Mangga. Ang pag-alis ni Tito Oliver ang heartbroken.
Doon sa video din ni Ate Grace eh. New girlfriend ha. Oo, kasama eh. Remembrance yun. After 20 years, yan yung napakasakit na nangyari sa akin nun. Ayun. Poisonous ang gas. Tapos na. Udin. Sandra. Bigyan mo daw si ate. Ay, poop. Panchang. I'm wet, anak. Come on, let's go to where, ano. Ken. Let's go hang up. Na-perfect ko yung aim ko. Dapat nag-cook kayo ng ano eh. Marshmallow nyo eh. Wala na yun, dinature. Ay! Sabi ka kaya? Kain na ako. Wait, mababa. Atara, look! Atara! Yung nanay na yung binuhat, matangkad na yung anak. Tangkad na eh. Hindi ko maabot yung ano. Ang galing eh. Good job ka na yun oh. Oh, ako sakay sa likod mo. Sakay ako sa likod mo. Dada, one more dada. You can stop for hours. Huh? You can stop for hours. Bye-bye. Bye-bye. See you later, alligator. What is that, Atara? Is that a letter for your kuya?
Oh. You have to go. Alin? Aba. Ano manong? Ingat ka na. Ingat. My kiss. Katalin, matagal tayo hindi magkikita tayo. Bye-bye. Ka lagi. Ay, bye-bye na kami. Mga naiwan. Bye-bye po. Bye. Okay na po. Bye, Alin po. Ate, Manong. Thank you, makasarunong kami nga dagos dyan.